Bu olayları nasıl önleyebiliriz? Hepimize düşen görev bu şu anda. Evet. Tabii burada büyük sorumluluk ve görev Sayın Başbakan'a düşüyor. Çünkü Sayın Başbakan eğer isterse olayları yatıştırabilir. Bunun ilk koşulu toplumu ve hem de onları etkileyebilecek bazı adımlar atması lazım. Sayın Başbakan eğer televizyonda yatıştırıcı bir beyanatta bulunursa, evet, Kürtlerin haklı talepleri var, önümüzde bir anayasal süreç var, biz mümkün olabildiğince Kürtlerin haklı taleplerinin anayasaya yansıması için üstümüze düşeni yaparız. Bu akan kanın durması için de gerekeni yaparız. Bu konuda ilkin bir kere Öcalan üzerindeki, çünkü biz siyasetten yardımcı oluruz, evet, ama çatışmayı durdurmak kararını biz siyasetçiler veremeyiz. Kesinlikle. Çatışan taraflar bu kararı verebilir. Bu kararı kim verir? PKK verir. PKK'nın üzerinde şu anda en etkili olabilecek kişi kimdir? Abdullah Öcalan'dır. Abdullah Öcalan da devletin elindedir. Devletin her zaman kendisiyle zaten kontak kurdu, müzakere etti, bilmem şu görüşmeler yaptı. Bir tek Abdullah Öcalan'la değil, işte Oslo görüşmelerini gördük. Yani zaten da, bir süreç işliyor yani şu anda. Tabii ama o süreç kesildi. Niye kesildi? O ayrı bir mesele. Şimdi burada bu kanal işletilmeli. Abdullah Öcalan üzerindeki tecrit kalkmalı. Abdullah Öcalan'ın tecrit kalkmalı derken ne ya? Abdullah Öcalan ev hapsine mi? Hayır, ilkin tecrit kalksın. Şimdi orada yani avukatlarla görüşmeye başlasın anlamında söylüyorsunuz. Avukatla, ailesiyle, gerekirse başka şimdi... Ama teknik nedenler söylüyorlar yani. Zaten yok, öyle bir özel uygulama olmadığını. Olur mu hiç? Mümkün müdür? boyunca. Hani gemi vesaire onlara inanmıyorsunuz. Hayır hiç. Ne ben inanırım, ne siz, ne de kimse inansın. Yani adı konmuş bir tecrit kararı yok o anlamda söylüyorum. Efendim, tamam hani samimi bulmuyor olabilirsiniz ama. Efendim şimdi adı konulur. Konulmaz ayrı yani bu şimdi. Tecrit hani yani, kalksın dediğinizde zaten yok ki derlerse diye diyorum buna size. Doğmamış çocuk bile güler. Yani bir iki ay boyunca bilmem. Koster yok şu ya, bu devlet için öyle. Hayır, o şunun için soruyorum. Yani, ya devlet işte görürsün. Kalksın tecrit dediğin zaman hatta tecrit yok diyecekler size. Hayır öyle bir şey olmaz mı? Bunlar şeydir. Komik. Peki ama talep tecritin kalkması değil aslında. Öcalan'ın serbest kalması. Şimdi Öcalan diyor ki. Yani yükseltilen talep tamam, bu, tek talep bu. Tamam anladık. Şimdi bu tecrit kalktıktan sonra görüşülür. O örgüte bazı olumlu mesaj verebilir. Ve örgüt üzerinde etkili olabilmem için durumun düzeltilmesi lazım diyor. Yani devlet bunu sağlayabilir. Biraz daha rahat temas edebilmesi için uygun bir ortam hazırlar. Şimdi burada önemli olan Öcalan durun derse bu kendi başına hareket ettiğini düşündüğümüz yapılar durur mu sizce? Şimdi onu tam net bilemem ama etkilidir. Öcalan kabul edelim. Seversin, sevmezsin, beğenirsin, beğenmezsin ama ortada bir realite var. Hem halk kitlesi üzerinde hem de örgüt üzerinde en etkili kişi odur. Ve devlet bu kozu kullanmalı. Devlet kullanmalı. Yani devletin bu konuda komplekse kapılmaması lazım. O bir. Bir de Başbakanın çok açık bir beyanat vermesi lazım. Şimdi Başbakan PKK'yı imha etmeyi ve bu imha ile ilgili planlar, tedbirler peşinde koştuğu kanaati şu anda örgüte hakimdir. Şimdi eğer siz örgütü imha ile tehdit ederseniz o örgütte kendi varlığını korumak için her yola başvurabilir. Şimdi Sayın Başbakan ki zaten herkesin şu anda beklentisi o. Normal yapılması gereken de odur. Bugün ceza hukukunun temel ilkesi de odur. Bir insan suçlu da olsa ona intikamla, onu tasfiyeyle ona yaklaşamazsın. Onu topluma kazandırmak, onu ıslah edip topluma kazandırma saygıyla bugünkü ceza hukuku ceza veriyor. Şimdi burada Sayın Başbakan evet bunlar bugüne kadar yanlış bir yolda yürüdüler ama biz
bu insanlarımızı topluma kazandırmaya çalışacağız. Bunlar yeter ki silahlı mücadele alanını terk edip sivil mücadele alanına dönme iradesini göstersinler gibi bir ifade kullansa bu çözüm anahtarı olur. Yani o güvenceyi, onları imha İşte değil. silah durmadan bunu yapmakta da zorlanıyorlar Ama anladığımız hayır bu kadarıyla. çağrı niye? Niye zorlansın? Şimdi PKK bir kere şunu bilelim, net bilelim. Hiç kimse kimseyi aldatmasın. Açık net konuşmak lazım. Şimdi silah bırakma ayrı, silahları susturmak ayrı. Şu aşamada acil ve alınması gereken tedbir silahların susturulmasıdır.